Amashomero agaaheebwa obuhwezi obu garimu Bishop Stuart Demo, Saint Mary's Katete, Mbarara Army Primary, Kinyaza Primary School, Rukyekye Primary School, Nshungyezi Muslim, Rukindo, Rutu Muslim, Kambabu, Nyakaiju y'okubanza, Madarasat Umrah Kisenyi hamwe na Saint Boniface. Nka commitment yaffe nga amasomero aga ba beneficiary, how are you committed to make a change that now students bali comfortable batuula bulungi, change ki gyemugenda okutulagawo empya? Mbadde ntera okwogera Lord Mayor ne head teacher wa Kitwamba primary school bali kuzimbayo ekizimbe naye nga balina ebibulako bingi, she has been calling me from time to time. Meaning nti naye nga head teacher ateesemu amaanyi n'abazadde okulaba nti they add value to the school. Nelson Muhangi, omuhwezi wa Town Clerk ahabwa Mbarara City House yaashoboorora ahabw'enki batooraine amashomero 12 kutunga entebe ezi aha mashomero 39 aga purayimari aga gavumenti. Amasomero ni maingi agataine ntebe zirikumara kwonka ago n'agabaire gari kubi munonga. Esente ezi tukozeise kugura entebe ezi Niziruga omu gavumenti eya rwagati nibagyeta DDEG, Discretionary Development Equalization Grant. We are happy that at least at the end of the day there is performance in the schools. Omuntu kuba nokora gye abazaire boona bakukweta nokora gye kwonka okushanga ondiijo yakora kubi aze ku displacinga ekintu kyona really. Abaana be nibashutama kubi, ninteekateeka hati ngu nibaza kushutama gye, bahandiike gye kandi bakore na gye omu kiraasi. So tubaire twine congestion y'amaani. Omu makuru agandi, abeebembezi b'eishomero erya Rwobuyenje Primary School obwe bakwataniise n'abazaire nibashaba abeebembezi ba Mbarara City Council okubakwatiraho ahabw'okuba baaruhana n'okumaara ebiraasi. Reeba abaana nibashomera omu itaka. Nimureeba tikiine madirisa kiri ahagati ya site abaana nibakimaara nibakyeyerera omucuucu niinyenda kushaba buri muntu weena ou kirikukwataho oine omutima gw'eihanga okusaasibwa abeegi okusaasibwa eishomero ryaitu eri agire eki yaatukwatiraho tubaase kuheza ekizimbe eki. Aba nibagira ngu eishomero eri rimazire emyaka erikurenga omuri 50 ririkuhwerwaho gavumenti Kwonka kyahika aha buheereza, aba nibagira ngu kanso ekabombekyera kamina yaasharamu kuhenderera aho. Ishomero ery'okureeba eri, ebizimbe eby'okureeba ebingi bikombekwa abazaire. Itwe nka Rwabuyenje Primary School eki tubaasize kutunga omu gavumenti eki yatwombekiire ekatwombekyeraho latrine y'aboojo. Mukama wangye ow'ekitiinisa Omuroodi Kakyebezi Robert Mugabe na kanso yaawe yoona, nitumanya ngu nimukora kwonka nitushaba ngu Rwobuyenje mugume nayo mugiteekateekeho ebe nk'agandi mashomero omu site. Abashomesa nibagira ngu bagyerizeho kushomesa eishomero riine abeegi 389 kandi ryahika n'aha kukora gye. tibari kubi. Mbwenu eishomero tirikagiire omu mbeera eyirikwetengyeseza kwonka omuri ezo mbeera ezigumire still abaana beitu nibapafominga gye. Niinyenda kubamanyisa abari okwo aheeru ngu eishomero ryeitu eri ritwire nirikora first grade na second grade rihereza aho. Nambwenu omwaka oguhweire aha baana 18 abu twbaire twine omu primary seven abaana abaana bana abaana mukaaga bakaija omu first grade abaana mukaaga baija omu first grade with the first one having eight. Owaabayebembire akaba aine munaana, kandi owaabahererukire kushusha nk'akozireho nka kubiho akaba aine 15. Mbwenu nimureeba ekyo n'eky'okutangaaza munonga omu mbeera nk'egyo ei mwareeba. Ahabw'okukwatwaho, hariho abaasharamu okuheereza abeegi ebikwato nk'ebitabo, obucumu n'ebindi n'obwo ahu barikushomera hatakatereire. Enje Mixed Farmers Sacco batuhereza ebitabo, abaana baitu boona batunga ebitabo, batunga ekaraamu, batunga obucumu na n'ebishembeso. Mwebare munonga omuramwa gwanyu gw'okushomesa abaana ahakuba SACCOs ezimwe ziri aha kukora amagoba n'okwetunguura kwonka imwe entandisa eyabareebekaho n'okugira ngu imwe nimworora emiti emito. Haza okuheereza community nooba otaine bihango, nooba otaine bingi kwonka n'omutima ogurikuruga omu rubuto ogwegyesiibwe so nituheereza abo abaana ebitabo eriizooba kugira ngu naitwe tubibe ensigo omu baana aba nyentsya nabo baheereze nk'oku twaheereza kandi bagasire community ei baraabe barimu omu ihanga eri hoona ahu baraabe bari. Twahikirira bamwe aha bajwekyerwa ba kanso ya Mbarara kandi baaragaanisa okuhitsya obutumwa. Amakuru aga gashakwa Sengendo Abdukarim na Ssenyumu Gideon.